Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó? Añára hár októt mazé Allar cúkuriya adai goijjúm, añára hodún mozlum koum, Allar hañsé foriyad goijjúm, ziyánor zoriya, ze abas loiyóre ze torikale Allah razi ó, Allaré razi gorí faijjé de torikale Allah razi óile, ziyán añárattú zorurot, yían Allaye añáráre fura gorí dibou. Sobse foóila yíanoré añára hádef kodom foóila rakíyum. Tóile etebare aziya kissú onorár muúntun hotá hoiyúm, incáallah. Aziya onorár kissú afsus ferecanir hotá Allaye hoó bóli, incáallah, Allah Rabbul Izzote toufik de bóli hoilé, incáallah hoiyúm, onorá dua goríba. Acá gorí fottí uggúa báiyainde fúniba. Social media mazé bicí afsus lager, bicí ferecani lager, koumor hálot loiyóre, koumoré loiyóre, Ruáingga zati ibáre loiyóre, kessú maincé, kessú manúic, duniyabi kessú muhábbot loiyóre, duniyabi kessú kéluna jinis loiyóre, koumoré loiyóre kélar. Kessú duniyabi tará elóm hásil gorí baade. Endilla hodún manúic ze koum duniyabi elóm hásil bout gone goijjé, lekin kessú manúic ziíne elóm hásil goijjé manúic, iín óilde omanúic. Ze manúicor jisimot mazé hálali geza nái, hárami geza háiyore, héndilla Yahudi Nasarar fúañti háiyore, dhoóñr óiye, fura jisim banaiyé, duniyabi kessú knowledge hásil goijjé e manúic iún. Aziya manúic híine tarár bútore cáyed híba Ruáingga ók, híba gair koum ók, walekin híba zodi hálali geza zodi háiye de ói tákile, hítar bútore insaniyoti kessú táke. Zodi hárami geza háiye de ói tákile, íte hálali geza no há, hárami geza háiye, hárami geza zodi híte foriyattún magiyóre háiye, lekin te no zane de ki íba ki hálali naki hárami geza. Te buzé de ki íba talla hálal, lekin te doiye ki íba hálal diye naki háram diye. Toi híba ki hítalla hók boinné hálal hána íba, toi naki hók no bone. Tóile endilla hodún manúic duniyar acá loiyóre, duniyar lalsi loiyóre, ziín boi táikke héndilla hodún manúic aziya añárar Ruáingga koumor bútore endilla leidar buli hoi, zimbadar buli hoi, kualar, ziínor hono hono nizor koume zimmadar hoi no bane. Te acá gorí de ki báiyain, aziya onorár muúntu juma mubarek, Allah bekkúnore hefazot rakók, hár musibottú ferecanittú basai rakók. Ze ekkán musibot muúntun bicí afsus zahér gora zar, ziyán ekkán Fortify Rights-or director Mittur Summit hoiyóre zibá uggúa zimmadari goré, zibáye military government-or ham goré saidottú. Ibá niki de asé ar saidottú insánor hókolla buli hoi ham goré, lekin héçe bútore ki goré? 95% koumolla luksán goré de héçe bútore 5% niki de asé ki human rights-or mazé ham goré de, héndilla duniyar muúntu cókolot aiyé. Zibá 95% asé, híba bútore goré. Zibá 5% asé, híba duniyare bar kúle dahái goré. Tóile héndilla aziya ekkán añárar Ruáinggar issue loiyóre íte ekkán ze ekkán duniyar muúntun lekáleki goríyore ta ham ekkán nelai diyé. Yían sarasor gollot ham goijjé, íte bicí gollot goijjé, gollot yíanoré onorá bekkún báiyaindóttu tulí dóro, ze báiyainde lekáleki goró, yían lekáleki goró. Toi híte ekkán ze Muhibullar uore elzam lagaiyé, añárar hókor báiyainde maijjé buli hoiyóre, lekin aziya añí hotágan hoitó saiyum báiyaindóre, mastor Muhibullah zibá añárar cóhidi bái, zibáre mara baiyé koum, ziín bartun kessú Bangladecór bútore yó kessú koum asé. Tóile e hotágan zainto sair, e hotágan onorár hañsé zanai dito sair, ze manúic sairjon gobá buli hoiyóre pec goríyore 15 zonottún sairjon onorá tará faiyé buli hoiyóre ze ekkán Bangladecór uggúa hókumotor manúic zibá retire ói giyé goi, retire ói giyé hoóde manúic íbar honó kimot no táke, honó dam no táke, manúic íbaré hókumotor hamor mazé zorurot nái de manúic íba retire ói giyé goi, manúic íba hókumotor hamot zai baade íbar hotá loiyóre íte ekká zat endilla duniyar muntu añáráre bodnami félaibolla buli hoiyóre fura Rohingyare ARSAre bodnami gorón mani no, fura Rohingyar koumore borbadi goríbolla ekká de ze plan loiyé, azi añára fura pablikottú, fura koumottú abas yíanore, yían gollot buli hoiyóre, yían sobut gora foribó de ki, ziyán Meteor Summit tuli aiccé, yían gollot hotá, íte añárar fura Rohingyare human right or mazé bálai deháiyore, 95% bútore aiyóre fura Rohingyare gollot goittó saádde hoiyóre yían añárattún hámaha fottí uggúa bái indóttu abas tula foribó, fottí uggúa bái indóttu lekaleki gora foribó. Tóile acá gorí de héndilla añárar cóhidi bái zibá mastor Mohibullah sáb Bangladecót mazé 25e Agost goijjé, héndilla bout miting ókkol goríyore baade ba héndilla Amerika giyé, híin bekkúnor mazé mastor Mohibullah ziín goijjé, iín loiyóre añárar murubbi zibá añárar commander in chief Abu Ammar Juniye nize baze hoiyé de ki, Mohibullar hádof ziyán, yían añárar hádof. Mohibullah loiyóre héndilla ARSA loiyóre plan program eddoilla, ziín niki zobinor hók, zobinor hók niki de asé, furafuri foizon, zobinore fura Rohingyar át mazé héndilla ítarar hókore furafuri aní don, yían óilde actually tara duní zonor nozoriya. Tóile aziya héndilla ekká nozoriyare kella fura gollot elzam estemal goijjé, yían óilde ó age hoilam fán ze hodún manúic añárar báiyain hálali geza no há, Rohingyar zobinot mazé óiye, lekin manúic íine héndilla hálali geza no háiyore hárami geza boni giyé goi de, kessú tara duniyabi knowledge ektiyar goríyore, duniyabir muhábbotor kéluna jinisot foriyore, ar ze Rohingyar koumorire héndilla tara kélar, lekin kélai no faribá, lekin mozulumor fúañti Allah sáñt asé, hókkor jomator fúañti Allah sáñt asé. Aziya tuáñra ki ki goittó saila, hondilla hondilla ham ókkol tuáñra goijjíla, Malaysiar zobinor uore, Amerikar zobinor uore, Bangladecor zobinor uore, tuáñra ki ki goijjó, lekin tuáñrar honó ekká kamiyabi tuáñra aní faijjó de muntu asó, no faró. Muntu no zaiyóre no faribá, incáallah. Kiyólla, ze koumore zulum goijjé de, mosóit modarasa báñgi félaiye, Allar gór ókkol báñgi félaiye, gura gura masum ókkolore kotol gorí félaiye, maiyafuaindor uore, nizor maa boinor uore rape goijjé, zulum goijjé, híin tarár dua Allar niz hane fúinne. Toi ó begairotor hárami geza háiyore leader kuwalodde manúic ókkol, tuáñrare leader hone banaiyé? Tuáñratte durani gairot nái né? Endilla uggúa januarottú foijjonto gairot táke, hé? Uggúa gorure foijjonto zudi ar uggúa goru aiyóre zudi ki endilla milon goittó saádde dekíle, lekin zibáttu takat asé íbaye goittó no de. Tuáñrar to ektaran foijjonto gairot nái. Aziya añárar maa boinore, aziya youth nosarare nafaikka Mog koume de, Bormar koume zulum goijjé de, ei jinis iín tuáñrattú zudi nizor hálali geza háita bóli, iínottú tuáñrattú Islami gairot, imani kuwot foida óito, tuáñrar bútore jinis yían no tákone, hárami geza háiyo de tolla, tuáñra aziya e hárami ókkolor, Yahudi ókkolor fise dorbaror mazé er baijjor, Allar dorbaror mazé tuáñra no tulor, Allar dorbaror mazé tuáñra foriyad no goror. E hotálla añí ehón hoitó saiyum, tuáñra ehón foijjonto tuáñra toba gorí felo, lekin Allar hañsé toba goríyore Allaye maf gorí dibo tuáñrare. Zodi ahéri niyotor mazé, niyasor mazé zodi tuáñra imanor sáñte morte sóddo ói dekíle. Te tolla hoidde báiyain, fottí uggúa báiyain de acá rakó dekí ze ekkán gollot hóbor nelaiyé, gollot hóbor yíanolla bóli ar bekkúne lekaleki goró, yíanor mazé gollot de yíanor fottí uggúa báiyain de sobut do. Incáallah, aziyattún ze ekkán onora fottí social mediar mazé zedún báiyain asó, onorar yían ekkán hók bone. Aziya añárattún, añárar hókkor jomatoré basón no, añára fura Rohingyare añára nizere nize basón. Allar hañsé foriyad gorí, añáralla Allah razi asé, Allah sáñt asé, ducmone goríyore kessú gorí no faribó. Incáallah, añára mumikká zaat táiyum, agi, ehóno giyí, samneyó zaiyum, incáallah, añára zinda, añára zinda. Añárar zobin Arkan, añárar zobinor girós, añára Islami zindigi Allaye añárar zobinor mazé goráibo, incáallahu taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mui uggúa Rohingya bái, nizor mozulumor tokliforé bordac gorí nofari kissú hotá hoiyóm, kilif lamba óileyo báiyain, onora naras nóiba, mazorot. Audio.